Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning February 22 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 5 dap ba, Ginjaw Ginra kata Myitkyina Manmaw lam mayan kaw February 22 ya jahpawt, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni laja lana gasat poi byin ai lam na chye lu ai. February 22 ya jahpawt, hkying 9 manit 30 aten, Gara Yang mare makau, Hkawan kawng kaw Myen hpyen dap hte KIA pawng hpawm hpung ni ang katut gasat poi byin ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Shani hkying 11 ten hta mung shadan pa sa lam, Nawng Hkuk mare dingsa mayan kaw hpyen shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap, dap nu masat masat kata na Hkamaya 416 ngu maram lu ai hpyen hpung ni hte KIA, KBDF, AA pawng hpawm hpyen hpung ni mung laja lana gasat poi byin ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Ginjaw Ginra maga de Myen hpyen gumshem dap hte Shwe Myin Pyithu Sit pawng hpawm hpyen n-gun, 300 grup yin lawm ai hpyen hpung ni gaw shawng lam lit nga salang ni maram da ai. Myen hpyen gumshem dap kawn February 22 ya shani Myitkyina Manmaw lam, Mante mare makau hkan, i sun galaw sha nga ai mung shawa hkunjan hpe rim woi da ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dap mying tup hkrak n chye lu shi ai Myen hpyen gumshem dap gaw, Mante mare grup yin kaw i sun galaw sha nga ai mung shawa marai, 26 tup hpe Mante mare na Mahpyu a nta kaw rim woi da ai lam sagawn chye lu ai. Hpa majaw ya na zawn rim woi da ai ngu lawng lam hpe tup hkrak n chye lu shi ai rai tim, rim woi da hkrum ai hta, asak manga ning npu na ma kaji marai manga lawm nna, asak 13 ning hte 20 ning lapran ramma marai jahku, asak 30 ning hte 50 lapran na marai 12 re hpe matut chye lu ai. Rim woi da hkrum ai mung shawa ni gaw Mante mare, Mingchyan mare, Tazi mare hkan na mung shawa ni rai nna, ya aten du hkra bai dat ya lam n nga shi ai majaw, dum nta masha ni grai myit tsang nga ma ai re. Myitkyina Manhkring lawk masum kaw February 20 ya shana daw byin lai wa ai nhki galun sat manghkang gaw, kani rau lu sha manang marai masum jawm lu sha nga ai kaw nna, kani kashun manghkang byin nna nta madu rai nga ai salang La Mai La kawn nhki galun sat ai lam chye lu ai. Nhki galun hkrum nna asak si mat ai wa gaw, Manhkring lawk 12 kaw na asak 40 grup yin ma langai a kawa re hte, shi hte rau lu sha manang wa kawn kalang ta, Supa kat, sengke ntsa kaw htaw mara nna nta de woi wa ai lam kaw, sengke ntsa kaw nna lahkawng lang di hkrat ai hpe bai htaw mara la woi ai re nga nna tsun ai. Rai tim, Manhkring lawu tsang jawng lambraw kaw kalang bai sengke ntsa kaw na hkrat wa majaw, jang tawn kau da nna shi mung hprawng mat ai re lam, myi chyaw mu ginra masha ni tsun ai. Nhki galun hkrum ai salang wa gaw, garai n si shi ai laman, shi hpe nhki galun ai wa a mying hpe tsun shapraw ai hpang n sa hti mat ai re lam, myi chyaw mu ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Asak si sum mat ai wa a moi mang hpe ginra masha ni kawn, Myanmar shinggyim nau na karum kahtau hpung kawn, htep joi ai lam galaw ngut ai hpang, moi mang hpe Manhkring nta de bai shadu sai lam mung matut chye lu ai. Mabyin hte seng nna ginra masha ni kawn lit nga ai palik dap de tsun shana ai hte nhki galun manghkang shabyin ai salang La Mai La hpe gaw, ya aten palik ni kawn rim da sai re lam ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk bum Pyilan tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.